Kunjamasa jikxatasipkta. Tatitun arunakamp uñaxatt'añäni. Hechos libro 27 jaljapa, y 18 ullart'añäni. Qhipurusti wali thayakiskatapatxa carganat barcot qutaruw willintxapxi. Ukat kimsiri urusti kikpa amparanakaxampiw barcot pachpa dianakapatsa qutar willintxapxtxa. Insta warawaranakasa walja urunakarakiw jan uñjxapti. Ukham uka jach'a thayampi apnaqata uñjasinsti sapxarakiyätwa jiwxañasa sasa. Walja urunakaw jan manq'atpxata, ukatwa Pablox sayt'asisa barconkir jaqinakaru säna: Tatanaka, walisipawa nayar ist'apxitasmäna ukatxa. Kunapachatixa sapxayasmaxa, janik uka Creta islal mistkañäniti sasaxa. Iyaw sapxitasmaxtixa, janiw akham t'aqiskasnati, janirakiw taqi yanakasa apt'askaraksnati. Ukampis jichhaxa jan sinti llakisipxamti, janiw maynis jiwkañäniti, barcokwa apt'awayaxañäni. Jichhaxa arumax mä angelaw uñistu uk Diosan khitanita. Nayaxa uka Diosankaraktwa, jupararakiw sirviraktha. Uka angelasti sarakituwa: Jan axsaramti, jumaxa Romankir emperadoran nayraqatapar uñstañätwa sasa. Akhakam ullart'añäni, kuta kunaymana aka jakawinxa janiw taqi jaqinakaxa taqi jaqiw jikxatasi jan walinakana, ukapachpa uka jan walt'añanakax janipï mä jan walt'añakarakitixa, jan ukasti iyawsaw tuqikiwa jakaraksna. Janiw nayaxa askist'añ puyrkti uka jan walt'äwinaka, pero Tatitukiw apsutaspa uka jan walt'äwinakata. Khititix Tatitur iyawski ukaxa, ukax janipï mä jan walt'äwikitix. Ichhatixa, khititix jan iyawski ukaxa, llakt'ata, ukhama wali t'aqhisakipï jakarakixa, jiwasanakaxa. Aka mä quta taypina, mä wali jach'a thaya sartäwi utjarakïna, uka thayaxa sartkän ukaxa, uka uka taypin kunastixa, ukata alturu makhatix sipï uka thaya. Ukata yaqha thaya jutasinxa, wali ch'amamp jutasina, ukata ukaru, ukatpï wali uka quta taypin aka thayanakax sartaraki. Kunawsatixa uka wali jach'a qullu qull sartirinaka, 14 urunakaxa wali jayäxipï. Janiw khitis amuykaspati ukhamaw 14 urunakax. Ukax jiwasax sakirakipsnatixa. Aka awatiri Pablo jupaxa wali, jupaxa thakinkaskipï, Roma markaru saraskäna. Romaxa aka muntpacha enteron capitalapänapï. Ukana Romarutix mantaspanax, Romatixa, aka Roma markatixa, supayapï ukham jan wali kunayman yanaka lurakïna uka apóstol Pablox Roma marka puriñapataki. Kunjam sumax jiwäta, aka quta taypin jiwäta, ukhama, ukhamat sarañ munta Roma markaru sasapï sarakïna. Janiw nayaxa, janiw jupaxaskarakïnti. Ukhama thayanaka sartkan ukax wali peligro aka quta taypina sasina. Akhamanak pasaskän ukhasti. Aka thayanak sartkan ukax Pablotakixa wali jan walt'äwirakïnapï. Tatitutakixa janiw kunas jan walt'äwikänti. Tatitux yatïnwa Pablo ukankaskän, jupax Roma markaru saskän, juparuxa Tatitux uñjapuniniwa. Tatitux sarapuniwa Roma markaru predikir saram sasina. Supayaxa ukana kuntix lurkan kunjama aka jan walt'äwinakaru kunak kamachapchinsapï supayax lurkina. Tatitux jakaskapunit uk uñjapxan sasina. Ukham jakäwinix, ukham iyawsäwinixa. Uka jan walt'äwi purinkixa, ukax asxarañjamapï purinirakix, nax jiwakiristwa sasina. Nayati jiwaxa, kunjams wawanakax jakani sasina, nayax jiwaxakiristwa, ukhamtix maynix amuychixa, ukham lup'iwipati utjixa, ukaxa, juparu ukapï chuymapan jan walt'aykirakitix. Walja jaqinakapï jupanakax kunayman Taytun arunakap qhanañchañ munapxi ukatxa, jupanakaxa walja kuti ukhamanakax pasaraki. Qalltanxa, aka Taytun arunakapaxa, juparuxa k'uchisiyarakiw ukata, aka Taytun arunakapax chiqpachansa wali askixa. Aka arunakapapï wali, wali suma arunakaxa ukata jupanakax iyawsaw katuqasina. Supayaxa jan walt'äwirukiw uñacht'ayañ munaraki. Ukhamat akham jan walt'äwinakax sartaraki. Ukapachparaki nayaxa qalltanxa, janiw naxa ukhamanakax amuykarakiyäti. Ukat may kuti, pay kuti. Nayax qhanpï ukhan uñjarakiyätxa, kunjamatsa akanakax pasan kunaka. Nayana luräwixax mä Tatitunxa 10000 ukha ch'amapï utjarakix Tatitun, nayansti 100kaki ukhama. Kuna jan walt'äwis utaskpana, nayatakix janipï kunasa. Kuna jan walt'äwis nataki problemäkaspati. Kunastix mayniru falti aka Taytur iyawsañaxa, ukax axsarayi, ukata llakt'asiraki, ukhamapï maynixa jan walt'äwiru puriraki, ukapï wali importante. Maynix mä uruw jawst'anirakitu utata, mä jilataw jawst'anitu. Awatiri akaxa chhunchhu sataw aka markax sasina. Uka takim jupaxa cáncer usumpiw hospitalar jupaxa puriraki sasina. Mä phaxsinakaxpachaw ukhama ukhamax sasina. Aka qullañ utanxa, janiw pä urunakakiw jupax jakxaspa saw sapxarakïna. Jupaxa jiwxaniw sapï sapxarakïna. Nayax jupampikisiñ munayäta. Qhipüruxa nayaxa uka Juanchu sata markaruw sararakiyäta. Jilax yuqaxampi, esposaxampi ukhama sarapta, kimsanipï sarapta uka Juanchu tuqiru. Ukat esposaxar sata, mä pach nayraqatar sarañäni sapï sarakta. Ukana, uka qullañ utan uka tuqin jikisiñ munarakiyäta. Kunastix uta jist'arta ukaxa, uka jupaxa janiw jakañ jiwatañ yatiskarakïnti. Jupaxa ukhana, ukan nayar uñkat'itu, ukat jupaxa wasitat uñkatt'asina p'iq imantasxarakïna. Ukata esposapa ukana janirat jiwkï sapï nax sikt'arakta. Uka chuymapanxa, aka familiapan chuymanakapan jiwatäxänwa, jupaxa wali jan wal jaqïnwa sasina. Kunjams nax amuyta uka ratu. Akarutixa Jesucristo jutaspana, naya aka, nayat lanti Tatitu jutaspa aka tuqirusti. Jesucristo akar jutaspasti, jupax Taytun ukap qhanañchaspa. Jani juparuxa jiwxakim sasanipïskaspatix, jupax saspa, jupaxa jaktayaspänwa. Uka ratupï nan chuymaxanx yaqha amuyu mantarakitu. Janiw nax ch'amanïkti. Pero naya manq'inkiw Jesucristox sasina. Aka Jesucristoxa, jupatakix janiw kuna jan walïkisa. Nayaxa jupar sañaxa aka arunak jupar qhanañchañaxa sasin. Ukatpï nayr jist'aram jilata, uñatatam sapï sarakta. Ukat jupaxa ña jiwirjamaxänwa. Jupax, si awatiri sasipï, jumaxa cáncer usumpit jiwaskta sapï sikt'arakta. Aka qullirix janiw mä pä urusak jatat sapï sarakïna. Jesucristo akankaski, mayni manq'inkaskiwa, chuymapan jikxatasi, jan jumax uñjamti, jumatix Jesucristor uñkatätaxa, Jesucristoxa, jumaruxa qullapunitam, jumaru qullañ munaraktam, sasina. Mä 20 k'atanakaw ukana ullart'asina, qullan arunakamp arxayasina. Ukata jupaxa jiwxaw sasina. Ukata jupan chuymapanxa, jupaxa jiwxatayna chuymapana. Ukatxa jupaxa iyawsakïnwa, jupaxa iyawsaw tuqikiw, jupati iyawsaspaxa, jakaspasin, Jesucristo akhankaskisina. Jesucristo jumar qullañ muntam sasina. Maynitixa iyawsäwinchix Tatitu Jesucristo qullitan sixa, jupaxa, kunjamtix jumax iyawskta ukhamaw lurasirakini sasina. 30 k'atanakaw ukhama wali suma nax juparu Tatitun arunakap qhanañcharakta. Kunastix jupax iyawski, uka qullqi kunastixa 7 dolaranïchi ukhaxa. Ukat maynixa mä patak waranqa dolaranïchi ukhaxa, jupaxa jani juk'ampi amuykaspati, pero Tatitur iyawsaxa, nayaxa uka pachparakïtwa, nayratsa jichhakamasa. Tatitu naya manq'inkaskixa, jupax janiw ukhamäkiti, jupaxa chiqapuniwa. Kunastix jan walt'äwixa utjki ukhaxa, kunastix maynix iyawski Tatituru. Kunaymana yänakaw jupax nayarus sarakitu. Ukata mä campaña Estados Unidos uka tuqina apasiñaparakïna. Canadá tuqita jutasina, jupaxa sarakïna, uka tuqina manq't'asiñän sasina. Ukaxa, ukat jupaxa manq'añamatakiw apanta sapï sarakitu. Mä vas umantasina, mä juk'apachak nax umantarakta. Ukata, ukat ñapunipï jiwxaraktxa. Ukham amuyt'apxam, ukata janipï maynixa nayax ukhama qhanañchaskarakiyätha, ukata nayax chhaxsayt'añaxa ukata, baño tuqir sarañaxa ukata, ukupï maynixa amuyas lup'iskañaparakix. Ukat maynixa janipï nayaxa, ukat tukt'ayasina, ukat baño tuqir sarasina, ukatpï nax amuyarakiyätxa. Ukata aka nayaxa, ukak amuyarakiyätxa, kunacha bañoch phuqaskpachina, ukata taqikunaw askirjam mistsuraki. Ukat esposaxam parlt'arakiyätxa. Perú markar sarañanakaxarakïnapï. Perú markar sarasina, uka Seúl tuqiraki kutt'xañän sasina. Ukat esposaxa janiw kamsañs purkarakïnti. Ukat sap nanaka. Saraskakïna khayans jiwañanixa, inas jiwxchani, ukata, ukat avión tuqir makhatañän sasina. Avión tuqinx kimsa qunt'ayanakapï utjarakixa. Ukata, ukat esposaxa, ukan qunt'as, yaqhapï qunt'ataskarakïna. Ukat nax sikt'i jumax Perú markan jaktas, nayax ukan jaktsipï, ukat nax jupar sarakiyäta. Naya jumar mayt'añ musmasina. Esposaxa akar makhatan jupaxa jan waliw jikxatasi. Uka jumaxa, uka yaqha asientonakar qunt'asir sarasma ukhaxa. Nayaxa, esposaxa akharu qunt'asispa aka kimsa qunt'asiñar sasina. Akaxa, wali jach'apun jumar mayt'asma. Ukata, esposaxax ukharu winkt'ir sarakina. Ukata, warmixa askinpï sarañaparaki. Ukhama campaña sarasina. Ukata, ukana. Chuymaxanxa wali ukan chuymaxa. Ukata kunastix aka presentador jupaxa lurskana, ukat naxa uka tuqina, nayaxa ukan suyt'askarakiyäta. Kunastix campaña tukuyxan ukaxa, nayaxa Corea marka uka avionaru, jupaxa, ichaxa, pastor Uksupar jupaxa. Nayaxa jupanakaxa, sapxarakïnapï. Tatitu, mä milagropi Tatitu uñacht'ayarakitu. Kunaymana yanakwa milagro uñtat uñacht'ayarakitu nayaru. Mä icha k'akpaski uka nayaru phuchhaxaxa, jumaxa qulliri ukanakar uñjt'ayasi saram sapï sarakitu. Nayaxa ukatpï janiw naxa kunawsa nayaxa qullañ utar sarsta, janiw uks amtaskti. Ukat phuchhaxaxa sarakitu. Ukat jupaxa uka cantata uka tuqinxa paqallqu alursaxa sararakïna, uka qullañ utar uñjayasir sararakïna. Ukata janiw kunasa utjkituti sasina. Nayaxa walikiw sarantaskta sasina. Kunastix nax amayayät ukhaxa nayatakix jiwañaw akax sasina. Janiw nayax Tatiturukiw kathapisxarakiyäta. Tatitur kathapisaxa, sapa ratu nayaxa Tatitu yanapt'arakituna taqi jan walt'äwinakana. Uka quta taypinxa wali jan walt'äwinakaw utjarakïna. Akanx uñjatañäni, aka qullan arunakanxa sirakipï. Akanxa sipï jiwasaxa. Qhipurusti wali thayakiskatapatxa carganak barcot qutaruw willintxapxi. Ukat kimsiri urunakax kipka amparanakampiw barcon apachpay, yanakapsa qutat willintxapxäna. Intsa warawaranaksa walja urunakaw jan uñjapxänti. Kuna jaqitakixa jan walt'äwinakapï ch'amaxa, pero Tatitutix irnaqchixa taqi kunaw puedesiraki. Ukapï wali askixa. Jiwasax janiw sayt'ksnati yuspagaraña. Mä kuti pay kuti, maynitix iyawsaw katuq iyawsawxa. Jani, jiwasax jan Roma markasiñan, jiwasax kut'xkiñan, ukhama. Maynixa ukhama jikxatasi ukhaxa, ukaxa wali ch'amakan jaki. Ukat Pabloxa Tatitumpipï parlthapirakïna. Pablox Tatitumpiw parlarakïna. Jan axsaramti Pablo sawsana. Taqi jumanakaxa, aka barconkasipktax jumanakaru churapsma sasina. Mä isla tuqiruw puripxäta. Ukatxa, ukham arxayasinxa, ukanxa uka jan walt'äwinakax utjapunïnwa. Uka jan walt'äwinaka tukuyxaypanxa, wasitat jupanakax manq'apxäna. Wasitat sartapxäna. Ukat mä islaru puripxarakïna. Ukatxa, jupanakaxa, ukana q'al tukjasxarakïna. Uka tuqina, aka isla tuqinxa, aka 200 ukha jaqinakapï uka barcon sarasipkarakïna. Maynixa ukhama wali qutana Tatitu irnaqki, ukanx mayni manqhin irnaqki Tatituxa, uka manqhin jakaskchi Tatituxa, ukaxa janiw kunasa paskarakispati. Ukat sapxsma. Nayaxa ukhama Tatitun arunakapa, Tatitun arunakap qhanañchañ qalltaraktha. Ukat jichhaxa ukham qhanañchasina. Ukata yaqhipax sarapxipï yaqha irnaqäwinak thaqtiri. Ukapï wali askixa, khititixa Tatituxa akhama jupana irnaqäwipampi sarantki ukhama. Kunastix cuartel tuqiru uka tuqina naxa, ukan yatiqaskarakiyäta. Ukana, ukat aka Wunchu tuqir sarasinxa, ukat ukana nayrïri, ukanx nax wali k'uchipï mä qawqhuna jikxatasiyäta, nayaxa taqi kunat nayaw ukana sartarakiyäta. Mä iglesia ukana, ukata, jichhaxa Tatituru ukan irpnaqirinakarupï yatichañarakïna, nanakaxa, uka nayaxa, uka tuqinxa soldadopï ukanxa jikxatasirakiyäta. Nayaxa uka 200 ukhanakapï mantarapxarakïna uka tuqina. Ukat mä urunax saraktha. Nayaxa qhanañchañaxaw aka tuqin sasina. Ukata mä campaña apañ munapta sasina. Kunas campañax sapï sapxarakitu. Ukat jupanakaxa sapxarakipï. Ukat jupanakax Tatitun arunakap qhanañchiri jutchin sasipï sapxarakïna. Kawkhans uk luräta sapï sikt'apxarakitu jupanaka. Ukata nax sarakta, uka jayp'u manq't'asisina, uka lursna sasina. Ukatxa, ukanxa lurakiñanipï, aka Wanchu ukan jakirinakas ukapachparakiw jawsthapiñan sasina. Ukat aka teniente jupaxa sarakitupï ukata, jupaxa sarakitu, ukat nayaru sikt'arakitu. Jumaxa khiti awatiris jupax jutani, jupatak ikiñ utam utjiti sasina. Ukat jupax sarakitu. Nayaxa iglesian nax ikt jupax ukan ikirakispaw sasina. Ukat mä akham yatichirixa ukhamt jumax katuqäta sapï sarakitu. Kunjams jupax manq'ani sasina. Kuntix jiwasa manq'tan ukrakiw aparaki sasina. Ukxa janiw sapï sarakitupa. Ukata nayaxa janiw ukatxa jumaru dejkamat sasina. Jumatix jan achkiskat jumaxa jan nayar akanak mayir jutistati sapï sarakitu. Jumaxa janiw akanak lurkasmat sasina. Ukaxa mä ch'amakanjamapï uñjasirakïna. Ukat ukan lurañaxa, ukat arumanakaxa, aruma uka campaña lurañatakixa, ukata nayaxa, uka capitán, uka juk'amp jila, nayaxa jumar mä mayt'añ munsma sapï saraktxa. Ukat jupaxa, jupax sit sarakitupi jupax. Aka base tuqitxa jupaxa, Nayax mä campaña lurañ munta sasina. Ukat jupaxa, janiw nayaru lurañ munkitut sasina. Uka manq'a tuqitxa ukhampuniw sasina. Ukat jawsarakïna. Jumaxa base tuqitata, uka tuqitata, sasipï sarakitux. Akanxa, nayaxa, uka soldado Kim satarakït sasina. Ukat, uka tuqitxa, manq'at jupanakax parlthapipxi sapï saraktxa, ukat kamsas sistam sapï sarakta. Nayaw juparu yanapt'ä sasina. Jumaxa, ukan yaw saksamsi sapï sarakixa. Ukata jupaxa juk'ampi maynït, juk'ampi p'iqirakïnapï uka tuqina. Jumaxa yaw saksam uka tuqir sasina. Ukatpï mä campaña uka tuqin lurasirakïna. Ukat jupaxa, nayan uka tuqin jupaxa, aka politicanak pachpaki jupax luraski sapï sarakitu. Taqi nakar uka nanakaruxa apapxitu, utaparu irpapxarakitu. Jupaxa wali jan walt'äwin jakarakïna. Mä janiw suma utanïkarakïnsa. Ukan na invit'asinxa, ukan manq't'asinxa, ukat, uka tuqinxa, walja soldadonakaw qhispiyañ katuqapxarakïna. Ukan Tatitun munasiñap uñjaraktan. Mä capitanaki nayaru yanapt'itu sasina. Nayaxa Tatitu, jumanakatixa akha jan akham chuymanipkataxa, kunjam llakt'atas Tatitu jikxatasispa. Kuna jan walt'äwinakat jumanakar purinipktam. Nayax Tatitun wawapatwa. Tatitu Jesucristo wilapa wartasisina nayaru q'umacharakitu. Tatitu nan awkixa, Tatitu nayaru yanapt'itu. Tatitu janiw nar apanukitaniti, ukaw iyawsäwixa. Janiw yaqhäkiti. Tatitutixa, Tatitu jiwasar munstu wali ch'amani, Tatitu taqi kuns lurarakispa. Maynix llakis, janiw llakt'asiñäkiti, jan ukasti, akaru iyawsañ sata. Jichhürunakanxa, walja jan walt'äwinaka purinkix Tatituru iyawsañ tuqinxa jupanakaxa, jan walt'äwinakaparu iyawsapxi. Kunas nayar juta, nayaw jumar yanapt'añ musma sasina, nax jumampiw sarnaqas, nayaw jumar yanapäma sasina. Nan jakawixanxa. Nayax janiw kunakts aka janchina. Pero Tatitu nayampi kasinxa, ukat Tatitu kunaymana nayanakxa janiw arunakampikiti, jichhürunakanxa jumanaka akar jutapktaxa, janiw khitisa jumanakatixa jakapkata ukaxa, jumanakaxa jach'a jisk'a jan walt'äwinakaw utji. Ukat jumanakaxa, jan jumanakaxa llakt'asipxamti, jan axsarapxamti. Nayraqatpachaxa, Tatitur nayraqatpacha art'asipxam. Tatituxa, Tatitu yanapt'ita nayaxa, ak muntha yanapt'ita, ukat Tatitur makhatañanakama. Ukat jumanakax mayapxata. Tatitu nayaru munasitu sasina. Kunat wawap jupax jiwaypacha. Tatitu nayaru munasiñap churañ munitu. Jupaw yanapt'añ munarakitu sasina. Tatitu nayaru yanapt'itu. Tatitu irnaqi. Tatitu imarakitu. Kuna jan walt'äwis purinpan, Tatitu janiw kutkit maysaru, jan ukasti jupaw yanapt'itu, ukaw iyawsäwixa. Janiw ukax ch'amäkiti, ukaw iyawsäwixa. Kunasti jan walt'äwinak pasapkät ukaxa. Nayaxa janis walt'as, Tatitux jan yanapkitix, nayaxa jiwxa kunjamaskpasa. Ukaw iyawsaña. Uka taypinti jumanakax jiwapxätawa. Tatitux janiw jumanakaru jiwayapkätamti. Khititixa iyawsa. Tatitutix jan yanapt'apkätam, Tatitux k'arispapï. Tatitu naya manqhanxa, jupax wali ch'amani, jupaxa irnaqiwa, uk nax uñjaraktha. Jumanakax amuyapxsta, jumanakaxa jan walt'äwinakan janiw ist'kitan saptati. Jumanakax aski jaqïpta ukat yanapt'it sasina. Jumax janiw ukhamäkiti. Jiwasax jan wali jaqinaka wali, jan walin jakiw jiwasaxa janchin jakirikitanwa. Janiw jiwasaxa Tatituru ukar purksnati. Pero Tatituw jiwasan awkisa, jupaw munarakstu jiwasaru. Jiwasanak munasan wawpi Jesucristor jiwasaru jiwayasiraki, jiwasan juchanakas qhispiyaraki. Tatitux yanapt'apunstuwa, ukaw iyawsaña. Ukaw iyawsaña. Jumanak manqhanxa yanapt'apxätama. Maykut jumanakatixa uka uñjapxät ukaxa, kunas uñjaxa. Nayaman Tatitu na manqhinkaski, Tatitu, Tatitu jakaski sasina. Jumanakax uñjaptati mä video Israel markat kutt'anisixa. Ukatxa nax wali palthapirpï kutt'anxarakta. Mä periódico Israel tuqin nayan ukanpï mistsurakix. Ukata walja jaqinakaw nayaxa sikt'asipxaraki Israel markana. Janiw naxa kuns ask lurkarakti. Nax Tatiturakiw ukat japista. Ukat aka Israel markan irptirimpi sartarakta. Jupaxa, nayaxa, jupaxa walpï sustjasirakix. Chiqpachansa Corea markar jutasinxa. Kuns manq'anta, kunjam saktha. Kunjam ukata jupaxa mä qawqha compañeronakampi jutasina, mä qawqha semananakapï jakapxarakta. Nayampi sarañani sapï sarakta. Aka khimchu uka tuqina ch'umi manqhinkiw yatiqañtanaka. Ukat uka tuqina uñjarakta. Nayax sarakta. Jumatixa arkitatax kimsa pachanakaw autompipï khimchu tuqir sarapxarakta. Aka khimchu tuqinxa ukan jupanakax yatiqapxaraki. Jupaxa uñjatayan jupanakaru ukat wali ukana sustjasiraki. Ukat jupaxa ukhama yatiqirinak janipï uñjkarakitayinti. Jupaxa, jupanakax parlt'apxi, jupanakax chiq arsupxäna. Ukata jupaxa, aka intelecto sata ukaxa, kunas akax kamsañch muni sapï sarakita. Janipï taqpach uñst'ayañ puyrkarakiti. Ukat sarakta, juparux sarakta. Ukat jupax sustjasisinxa. Uka Israel markarpï invit'apxarakit. Ukat Israel markanxa ukhampi, uka campaña tuqin kimsürupï apasirakïna. Sapartan 3000 jaqinakaw jutapxarakïna. Ukat jupanakax ukhama ist'asinxa, ukana chuyms ch'illaqtayasipxarakïna. Ukat jichha alwanxa, janiw jupanakax yatipkänti. Aka YouTube tuqiw uñjatsipkäna. Jumax akham uñjiritati sasina. Nayaxa, nayax Tatitun irnaqiripakïtwa sasina. Janiw nax kunak mä jaqikïtwa, janiw nax juk'ampïkti. Tatitux janiw nayjamäkiti, Tatitux Tatitupuniwa, jupax jan kamachkayawa. Jupaw nayaru munasitu. Janiw nayaxa juparu kuns simunkti, jupaw nayaru churitu, jumaru munsma sasina. Chiqpachpun jumaru munsma. Jumaruxa jumampi iskapuntwa sasina. Nayaxa taqi tuqin jumamp sarnaqaskä sasina. Ukhamaw Tatituxa. Uka Tatitu. Kunawstix jan walt'äwinaka jumana ch'amanakampi lurapta, ukata p'iqi usux puripta. Chiqpachan nax Tatit nayraqatan yuspagararakiyäta. 1962 uka maranxa. Uka naxa qhispiyañ katuqta. Ukuruta, jichhürkamaxa. Nayraqatpachaxa, Tatit nayraqata, nayaru, Tatituru makhatañan lapitu. Tatitu aka Tatitux. Tatitu akham irnaqaraki. Tatitu jumamp irnaqañ muniraki. Chiqpachansa. Kuna jan ukham uñjañ puyripki. Aka Corea markanxa, nayaxa mä sextakirist kum ch'ukipxita. Jiwasanakax janiw mayktan Tatitur sasina, jupanakax janiw jutapkit akaru. Jichhürunakaxa ukata Tatitur makhatañ munaptan. May kutix nayaxa aka online tuqina taqpacha jilanakampi ukata maynixa ukhama mä campaña Hong Kong uka tuqina. Ukat jawsanisina jupaxa, jawsanisina sarakix. Misión Buenas Nuevas jupaxa janiw jupanakax Tatitur makhatapkit sas ukhamanak sapxarakina. Ukatay jawsan awatiris uka tuqinkaskana. Naya awatirit Misión Buenas Nuevas uka tuqin sasina. Ukax k'ariw sapi, ukax k'ariw sasina. Nanakaxa iyawsawpiw makhatapta Tatitu. Naya Tatitur makhatañ munta. Kunja nayax iyawsa, nanakax iyawsap Tatitur sasina. Ukat jupaxa ukhama jaltxarakina. Ukat awatirinak ukanakampixa, walja jaqinakapï, ukat jupanakaxa, ukan qhanañchañ apsupxarakina. Jiwasan misión ukata, aka Misión Buenas Nuevas jupanakampix sartasnaw sasina. Kunawsatix Finchi tuqir sarta ukaxa, sapa arumapï mä campaña lurasirakina. Ukata mä 1000 uka jaqinakaw tantachasipxarakina. Mä awatiri ukat jupampi sarapxäna. Ukat juk'ampi jach'pacharupi unxtaraktan. Ukat uka jach'ar unxtasinxa, ukanxa, jichha arumaxa, uka 4000 uka asientonakan jikiñäni sasina. Ukaxa wali askam, janiw ukata wali phuqhawi ukana jikxatasxarakina. Uka Tatitun arunakap qhanañchaskarakiyäta. Taqi arunak tukuyxañäni ukaxa. Taqi jumanakaxa, jichha jumanaka alsuptam, qhanañchapxam kunjams jupanakax jutasinxa, ukat kunjams jupanakax qhispiyañ katuqapxatayna, Tatitur iyawsasina katuqapxatayna. Wali ukat yuspagararakiyätan. Ukaru wal awasiru purirakïna. Ukat wal yuspagarakiyäta. Uka tuqina. Tatitux kunayman irnaqki jiwasanakan ukaxa wali askiwa. Ukat jichhax saraktan Tatit nayraqatana. Nanakaxa jiwasatix jakañ muntan. Nayax Tatitut jithiqtat jakañ munt ukaxa wali ch'amäspawa. Kunasatixa wali suma kasa panichasipxi ukaxa, jumax jakawima, jakam nax jakawix jaka, janiw ukaxa mä panichasiwikaspati. Ukhama, ukham maynixa jakaraki, ukapi wali askix. Tatitu jiwasampiski. Kunatixa esposaxanki ukaxa, nayankiwa, taqikunaw kutnanki ukaxa, jupankaraki. Tatitu jiwasar munsta, jan sustjasipxamti ak sapxäm ukxa. Tatituxa janiw kunsa jumanakaruxa, janiw juk'aki jumanaka churañ munapktan, jan ukasti jumaru taqikunak churañ muntam, jan yakisimti, nayaw jumampiskta sasina, nayax jakaskasin jumampi irnaqaskta sasina. Ukapi wali askina. Kunatix nax wawakayät ukhaxa, nayan chuymaxaxa, 1999 ukhax na jakayäta, Taichung tuqin jakasinxa. Nayax wali chuyma aka qullañ utaruw sarakiyäta uka tuqina, Nueva York uka tuqir kunaw nax sarta. Mä qulliriw nayaru, mä qulliri ukat jupaxa cardiólogo satara jupaxa, jupax sarakitu ukat jupaxa, mä 80 ukha maranïxpachana jupaxa. Ukat jubilataxarakïna jupaxa. Ukat jupaxa hospital tuqir jupaxa, uka tuqir samat'ir juti. Ukat jupaxa, jupamp sikt'araki, nax jupampipi jikisirakta. Ur jornalaw jupax nayamp antaskarakïna. Jupaxa, ukham, nayaxa, nayax ukham, uka tuqin jalnaqayasina. Nayax ur jornalaw nayaru uñjaskarakituna. Aruma jupaxa kunayman ñanak uñjarakïna. Ukat jupa nayaru sarakitu. Janiw nax kuns lurañ puedkirist jumampi sasina. Juman chuymamax janjamaw walinkit sasina. Uka chuymaxa, uka mä usu chuymaman utji nayax janiw kamachkirisma sasina. Ukat jupax nayax yuspagara sas ukhamak utjarakta. Jesucristox janiw pantaskaspati, uka qullirixa pantasispawa. Ukata mä retiro ukaw qalltasirakïna. Uka arumaxa. Uka tuqina, uka tuqin ikintxapxarakiyäta. Ukat nax, uka tuqina lup'iñ qalltarakiyäta. Ukata, uka tuqin mä 400 ukha metronakarakïna uka tuqina. Ukata pusi kasta ukham jayäna jupaxa. Ukat nax uka tuqi sarasina kutanirakta. Ukat nax ukana qullasxarakta. Uka uruxa. Taytu yuspagarasin nax makhatarakta. Nayaxa pusi tuki uka tuqi sarasin kutanirakta sina. Ukat nax juk'apach sarnaqasina uka pata tuqin ukata nax jalañ qalltarakiyäta. Ukat mä tenisanak alt'asisa. África uka tuqin uka pachparaki nayaxa alwata jaliri sararakiyäta. Rusia markan uka pachparaki. Mä palaciopi wali jiwaki utjaraki Rusia markana. Alwat sarasinxa uka pachparaki. Chun uka tuqinxa. Kunastix retiror kut'anxayat ukhaxa. Uta jak'anakpi uka mä tantachawix utjarakïna. Uka pachparakiw mä estatua utjarakïna. Uka yatiqañ utaxa, uka pino quqanaka muytatarakïna uka tuqina. Uka 300 ukha metronakarakïnapi ukana jalaña utjarakïna. Ukat ukan chuyma usupxin, ukat nayaxa sanoxtwa, qullataxtwa sasina. kimsa, 1000 uka metro, ukana jalasina, mä qawqha ukata, nan janchixaxa waliptxarakïna. Mä ukat mä jilataw sarakitu, awatiri, juman uka, jumana janiw ancha jalnaqañamaxakiskiti sasina. Nayaxa janipï ukata, ukat wasitat nadirirakiw sararakta. Ukat aka COVID usunaka purinix ukat janipï sarakta. Ukata nan janchixax waliptxarakïna. Tatiturukiw yuspagarakiyäta. Ukat jumanakatixa ukhama. Jiwasati ukhama. Mä wali jiwaki, wali jiwa wawanikipxäta uka. Jumanakax awki taykäpxäta jupanakanxa. Jupanakatix jan walt'kan ukaxa. Jumanakaxa kuttasipxasma duanakamara. Janiw uka jaqïkaspati. Janiw jupatakix jupamp parlkaraksnati. Tatituw jiwasan awkisa. Jupatixa, jupan wawapäñan ukaxa, jumanakatix jan walt'in jikxatasipxäta jupaxa, maysar uñtaspat janiw ukhamäkaniti. Ukatpï mä jan walt'äwi uka taypin utjaraki. Mä sap chuymanikiñasaw Tatitumpi. Tatitu qullañ munstu, ukat naru qullxarakitu. Tatitu qullitani ukaxa. Ukata mä sapa chuymaniki Tatitumpixa. Uka kast chuymampixa. Nayax janiw irnaqkanit sasina. Ukaxa, ukax jan waliw aka, uka jaqinxa janiw irnaqkaspati Tatitux. Jichha alwanxa. Jumanakaru sañ munapxsma. Jumanakaxa jani wali aski iyawsanipxamti. Nayaxa janirakipï aski. Nayaxa janiw walja iyawsaymax utjam sipksmati. Mä jisk'a iyawsaymax utji, jani jiwasaxa ukhakamp puriraktan, Tatituru, Tatitu irnaqañ muni jiwasanakampi. Tatitu jiwasanakaru irnaqañ munaraki. Jumanakaxa, kunjamti iyaskata ukhamara. Ukhamapan. Ukat jumanakaxa, kunastix jumanakana, jan walt'aynakam utkan ukaxa, jani iyawsayx utkit sasin. Jani mä jaqixa iyawsayx utkiti. Ukata, jani iyawsayx utkit nayaxa, jumanakaru, Tatituru, taqi jan walt'aynak katuyapxasma. Jumanakaxa, Tatitun amparaparu katt'ayapxam. A ver, Tatitux irnaqasnit janich uk uñjañataki. Ukanxa, ukat nayaxa ukham uñjasin, kunaymana tuqinakan Tatitux kunjams irnaqi ukanak uñjarakta. Jumanakatix jan Tatituru iyawsapkäta ukaxa, Tatituw munstu jiwasaru. Taqi kunatix jiwasan utjki ukax Tatitun churatarakiwa. Walja kutiw uñjaraktan kunjams Tatituxa irnaqi ukhama, jiwas manqhan irnaqi. Kunastix aka kuru q'uchurinakar uñjkt ukaxa. Jupanakaxa, jani jupanakax pantjasiñanakapäkiti, jani mä jisksa pantjasiñanakapäkiti. Jupanakaxa, kunastixa cantapki ukhanakaxa, ukat jupanakaxa, kunasti maynix cantki ukhaxa, ukata jupanakaxa suma aru mistsuñapataki. Jupatixa urjunal q'uchuspa, cantaspa ukhaxa. Ukata aka directorax jupanakaruxa, jupaxa, kunjams mayni suma arupax mistsuspa ukhama. Ukat jupanakaxa, janiw jupanakax maysaru cambiañ puripkiti. Ukat jichhürunakan aka coroxa. Jichhaxa jupanakaxa kunats ukhama sapürjam jupanakaxa urjurnalapi kantañ munarakïna. Jupanakaxa janiw, ukat jupanakaxa ch'ajantxapxarakispapi, ukata, ukat jupachaxa, jupanakaxa yaqha kasta, jupanakaxa urjurnalapi kantasipkaraki. Ukatxa, kunat, jupanakaxa, kuna jan walt'äwinakati utjki jupan kantañ tuqinx ukanak askichañanakapipi. Ukat jupanakaxa ch'ajantxapxarakispaw sinti kantasina. Ukata uka arunakaxa, ukaxa wali ch'amapi. Ukat jupanakax ukham sarasina. Janiw nasa jiwatasa, janiw nax coro tuqinkat sasina, ukat yaqhipax jaltxapxarakiw uka tuqita. Ukat aka yatichiripi jupanakax atiparaki. Kunti yatiqkta uka tuqix jumaxa, jumaxa akhama, akhampun lurañama sasina. Janiw jupaxa ukham yatiqkaspat sasina. Uka taqiru jumanakaru ukhama yatichapxam sasina. A veces uka jaltapxi, jupanakax coro apawachasina. Janiw nax puedxt sasina. Janiw nax akhama jakkiristi jakawixam sasina. Ukat yaqhipaxa uka atipjapxaraki. Kunastix campaña Seúl tuqin apasin ukaxa, aka irpiri jupapi nana phuchhaxarakipi. Suxta alwarsa jupax mistsuwna. Ukat jupaxa, uka khitinakatix jupanakaxa suxta alwarusa mistsusinxa. Ukat jupaxa alwata jipkama ukana yatiqasipkaraki. Ukham yatiqkasinxa. Ukat jupanakaxa campañanxa wali kantasipkaraki. Kunax campañanxa uka arumkama jupanakaxa yatiqasipkakipi. Ukat uka ratuxa, ukat jupanakax Juancho tuqir sarapxarakïna. Uka tuqin, wal jach'a tuqin, ukat jupanakax alwata jipkama ukana qhanañchapxarakïna. Yaqha coronakaxa, jupanakatix yaqha kasta munchi ukaxa, kun sañ munapxi aka nayar iyawsaña. Janiw jumanakax nayar iyawsañanakamatakikit. Janiw kunsa nayar iyawsasax kunsa atipapkasmati. Jumanakati Tatitur iyawsapxäta ukaxa. Jumanakaxa ukat uñjapxarakïta. Ukata jumanakaxa kunjamti iyawskta ukhamaw lurasirakini. Ukapi wali askixa. Jumanakatixa yatiqapxäta ukar iyawsapxäta ukaxa. Taqi kuna turkakiptarakini. Kuna amuyunakapasa taqi kunaw wali askiraki. Aka Taytun arunakap uñjat'asina. Kunamana aka arunak tuqix yatiqarakta. Janiw taqi jumanakaru awisapkirismati. Tatitun na manqhinkasina jupaxa irnaqaraki. Mä jisk'ata jupaxa irnaqañ muni, jumanak manqhan ukapachparaki, Taytun aru munitu, nayax iyawsta, kunatsa ist'itu sasina. Taytut makhataxa jupax ist'itaniw sasina. Tatitur mayipxam, jupar iyawsasin jupaw ist'apxätam. Ukat Tatitux irnaqapuniniw uka jumanakana. Aka jilata Jim Chuan jupaxa ukhama parlasin jumanampixa. Nayax Juancho uka tuqiru utar kutt'arakta. Ukata pä urun jupax jiwxani sapï qullarinakax sarakïna. mä semanapasxi, ukat jawsanipxarakita. 30-xa, kunjamasktas sasin. Ukat jupanx wali suma arup ist'asirakïna. Kunjamasktas sasina. Nayaxa, janiw kuna canceras utjkit janchixan sasina. Jupaxa jiwxañapänwa. Ukat jichhüru nax qullañ utat mistxä sasina. Ukat nax jawsarakta, janiraki qullan uta, ukat domingorux jupax iglesia tuqir jutarakïn. Mä pachanaka jupaxa, kunjams jupax qullachitayna, ukanak sarakïna. Jilanaka. Tatitumpiw jiwasa chuymasa mayacht'añasa. Janiw jumaxa nayaru, na awatirir jumanakax iyawsañanakamäkiti. Nayar khititixa, uka pachpa khititixa arski ukar, Tatituxa yaqha kastawa. Jumanakat iyawsapxataxa, jumanakaxa mayipxama. Jumanakat iyawsapxta ukhaxa, kunaskpasa. Tatitux jakawsinxa uñsupxapunïtamwa. Nayaxa kunaymän uñjarakta Tatitun irnaqäwipa. Nayaxa aka iyawsäwi jumanakan utjañanakam. Jumanakatix aka iyawsanipxäta. Janiw uñjañpiripktat, janiw atukt'añpiripktat, janiw ist'añpiripktat. Tatituw nayampiski sasina. Uk iyawsasaki, iyawsasaki Tatituru. Tatituxa irnaqapuniniw sasin, Tatituxa janiw k'arïkiti. Kunata akhama maynixa lup'ki ukhaxa, ukat mayach'araki chuymapa Tatitumpi. Ukat jumanakaxa mä wali suma jaqiruw tukupxäta, jilanaka, munat jilanaka. Tatitur iyawsañäni. Kunjämti jupanakaxa, Jesucristoxa cruz tuqina jiwaraki. Taqpach jiwasana, mä janq'u khunu janq'ur uñtat tukuyxarakistu, jan jumanakaxa juchararat sisxapxamti. Qullan arunakanxa, taqi jiwasan juchanakas jariqsta sasin. Kunjämsa maynix juchararat saspa, janiw jupax yatkiti. Jumanakaxa, aka jakasin jumanakaxa, mä jisk'atpacha Tatituru iyawsañäni, nayraqatpacha. Kunasti jan walt'aynakaw utjkani, jumanakax Tatitur makhatapxam. Tatitu janiw ch'amanïkti akhama nakpasañataki sasin, jumaxa atipasmawa, ukat jumaxa yanapt'ita naru sasina, ukham nayraqatpach makhatapxam. Uk Tatitu ukhamarjam jumanakax iyawsapxäta, ukat yanapt'apxätam. Qalltanxa. Iya, nayaxa phuqasiw sasina, Tatitu ist'itu sasina, ukat jumanakaxa uñjapxäta, ukatxa. Janis kunas lurasirjamäkpan jumanakax mayapxam ukata iyawsapxam. Kunastix ukhama jiltani juk'ampxa. Ukata wali askin Tatituxa irnaqarakini. Tatituti irnaqchi. Janiw kuna jan walis lura, jan wal Tatitux jan lurka phuqkaspati. Kunayman aka taq maranakaw nan wali milagronak Tatitux luraraki. Kuna jan walt'äwinakansa Tatitux yanapt'itu, ukanaks uñjarakta. Tatituw munstu. Tatitux Jesucristoru khithani cruz tuqin jiwañapataki. Tatituxa taqi jumanakaruxa munaptam. Tatituxa munapuni jumanakar yanapt'añ munaraki. Jumanakax iyawsañanakamakiwa. Yanapt'apxam. Jumanakaxa ukata Tatitur makhatasina, Tatitumpix mayakiw, mä chuymanakiw jakapxäta, ukat nax iyawsarakt jumanakax katuqapxäta, yuspagara.